Wel, mae'r Deyrnas Unedig wedi'i rannu i 650 o ardaloedd, ac enwau'r rhain yw etholaethau. Yng Nghymru, mae yna 32 o etholaethau. Mae pob ardal ag aelod seneddol i'w hunain, ac mae pob aelod seneddol yn cael sedd yma yn Sant Steffan. Mewn etholiad, mae oedolion yn cael pleidleisio dros y person maen nhw eisiau fel aelod seneddol, mewn gorsafoedd pleidleisio fel yr un yma. Mae'r papur pleidleisio wedyn yn restru'r holl ymgeiswyr sy'n sefyll yn yr etholaeth, ac i pleidleisio, mae angen rhoi croes wrth enw'r person maen nhw am ddewis, a'r person sy'n cael y mwyaf o bleidleisiau sy'n ennill. Yma yn Ysgol Penweddig yn Aberystwyth, mae rai o'r disgyblion hŷn sydd wedi cael eu penblwydd yn 18 yn paratoi i bleidleisio am y tro cyntaf. Beth felly maen nhw eisiau gweld gan y gwleidyddion sy'n sefyll yn eu hardal nhw? Dwi'n meddwl fysa polisïau addysg yn beth mawr a gyda'r economi fel ydi o, dwi'n meddwl bod yn polisïau yr arian yn bwysig iawn. Mae polisïau ar stwff tramor a mewn fyd o'n poeni fi ar hyn o bryd efo stwff sy'n mynd mlaen yn y byd a fi'n edrych at plaid sy'n mynd i fod yn gadarn ar stwff fel yna. Oherwydd yn mis Gorffennaf, dwi'n mynd feinaw tan mis Hydref, so jyst yn colli allan yn cwbl o fisoedd. Yn amlwg wedi dod yn gynt, so'n bach yn rhwystredig bod fi'n cael. Pan os yn tenef Cymru bys ni'n cael. Fel arfer, mae'r ymgeiswyr yn sefyll yn enw plaid wleidyddol, a'r tair fwyaf yng Nghymru yw Llafur, y Ceidwadwyr a Phlaid Cymru. Mae'r democratiaid ryddfrydol, y Blaid Werdd, Reform UK a phleidiau eraill yn bleidiau llai yng Nghymru. Ar ôl i'r holl bleidleisiau gael eu cyfri, y blaid sydd ar mwyaf o seddi yn Sant Steffan sy'n ennill ac sy'n creu llywodraeth, gydag arweinydd y blaid yn symud i rif 10 Downing Street a dod yn brif weinidog.